Pro lights, final. Pro lights, final. 250cc. Ala, 5 seconds. Ala ka. Oy, Maclean. Bornok. Oy, Terence Sabat. Nagbalik. Oy, naligid. Naligid, Buboy Antonio, naligid. Maclean ang ilang, Terence Sabat. Ala ka. Buboy Antonio. Nagunag yapon, Bornok Bangosong, followed by Maclean Aguilar. Terence Sabat. Ay, dili. Kinsa ba to? Kimboy Pineda. Terence Sabat. Bumawi si Terence Sabat, bumawi. Nagunag yapon, Bornok Bangosong, followed by Kimboy Pineda. Terence Sabat. Mitch Rivera day, sorry, Mitch Rivera. Sorry. Mitch Rivera ba? Hala! Grabe. Terence Sabat, pangatlo na. Bumawi. Maclean. Okay. Terence Sabat. And pangapat, Maclean Aguilar. Agay, nagpurot. Ang problema yun ang motor ni Terence Sabat. Rivera, followed by Bornok Bangosong, followed by Mitch Rivera. Ay, katulog yapon si Terence Sabat, wala si Terence ito. Gila kagay gini Mitchelen. Ala, opit na si Mitch. Ala, winner si Mitch, winner. Alaka, dikit kayo. Sinilas rin ko ano, ligas. Si The Lion at si The Hunter. Hoy, nakuha. Alaka, nakuha si Bornok. Ni The Hunter, Mitchelen Rivera. Grabe ang pinakita ni Mitch Rivera dito. Grabe. Uy! Habol, Bornok, habol! Grabe!
Grabe pagpagkanay nila. Magkanindot sa final. Magkanindot sa Pro Light final. Lakadya. Perting nindota sa lupa nila. Woo! Ala, nakuha na pa! Nakuha na po ni Mitchell Rivera! Ala ka! Pagkanindot sa ilang dula! Grabe ay! Oh! Woo! Grabe, grabe! Nakuha na sad! Nakuha na sad! Ola! Bakbaka na ini na Hunter at si Mitch Riani. Bornok Mangosong. Laka. Oy! Apet! Grabe si Borski at si The Hunter. Power, power! Grabe pagpakanay! Allah! Magpagkalay din naman! Saan lang ka diyan? Allah ka! Gaunar gapon si Mitch Rivera. Uy, nawala na si Bornok. Nawala, naghinay si Bornok. Nawala na si Bornok. Naguna na si Mitch Rivera. Erich mo to, no? Laka. Naguna na si Rivera. Pangalawa na si Bornok. Okay, nagyapon si Mitch Rivera, nagyapon ang nangunguna. Mitch Rivera, The Hunter. Followed by Bornok. Okay. Para dumikit ng kunti si Bornok Mangosong. Alright. Grabe si Mitch Rivera, bay. Bornok Mangosong lumabol. Ay, white flag na for Michelin Rivera. Alaga. Lagya for Michelin Rivera. Ay, kadua po ng Mangosong, white flag na. Ala, todo na to. Todo na ni. Laka ka report. Gamay na lang, gamay na lang. Gamay na lang. Ala, nagdool na si Bornok, nagdool si Bornok. Ala ka diya. Michelin Rivera, waiting na ang second flag kay Michelin Rivera. Tumba, natumba pa yun si Bornok, natumba. Champion, Mitch Rivera. Second flag for Mitch Rivera. Pro Light, 250cc. Alright, champion, Michelin Rivera, The Hunter. Oh, yung moment ni Michelin Rivera. Second, Bornok Mangosong. Nice game, nice game. Nice game kayo, guys. Congrats, The Hunter.